Эрэ бэйин бүтэ турар Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа Иннокентий Макаров. Дьэ Иннокентий, урукку дьэ бастаан эн бэйэҥ кыттарын хаҥаны ахтан ханаан ааһыахха эрэ ханнык көрүнэ бааллар этэй? Дьэ биһиги кыттарбытыгар ол ааспыт үйэҕэ 95 сыллаахха, 1995 сыллаахха Аман өстөн барды бэйэни билиһиннэрии. Ол буоллаҕына ол көрүҥ быһыытынан киирэр этэ. Уонна үс төгүл үс баар этэ. Онтон туох сүгэһэрдээх үүрүү диэн баар этэ. Уонна мүө быдьаһыыта баара. Уонна халбас харата диэн баар этэ. Өс торбоһу киллэрээдьибиттэрэ. Уонна то мас тардыыта баар буолааччы. Уонна ыараханы көтөҕө. Ыарахан тааһы көтөҕөн баран ыраах илдьиигэ онно баар этэ. Уонна туох буолла ини? Ол иннинэ үрүҥ уолан иҥин диэн ытаадьыыттар. Икки төгүллээн, үс төгүллээн ытаадьыыттар эбит. Уонна 95 сыллаахтан Дыгын оонньуута диэн бачааҥҥа ыытыллар. Билигин буоллаҕына бу үрдээн хайынна. Билигин урукку урукку таһымыттан үрдээх туга көрүҥнэрэ да хайдан бардылар уонна буоллаҕына күрэхтэһэр киирсэр уолаттар дьиннээхтии туох диэн тугу да быраҕан туран дьарыктаналлар. Именно тободыгыҥы баат көрүннэринэн специально бэлэнэннэр онон туохуллай. Эн дьиҥнээхтик урут дыгыҥы кыттарынааны мастадаачытым буллай. Бастаан атах оонньутар атах оонньутар спорт маастара буолармын туох буолла дии Россия РСФСР спордун маастара диэн этэ онно өйдөөх туох этэ 110 түстэн да биэрэллэр этэ онно өйдөөх билиҥҥи таһымҥа санаатахха өйдөөх туох сэмэй көрдөрүү эбит уонна Саха СССР маастарын нуормата 115 троеборьеҕа толордоххуна биэрэллэр этэ. Ол даҕаны билигин көрдөрүүгэ өйдөөх туох эмэй көрдөрүү. Онтон ветераҥҥа тарбыттарын кэннэ маска көспүтүм, мас тардыытыгар онно эмиэ маастар буолбутум. Онтон многоборьеҕа көспүтүм. Онтон многоборье диэн онно хаҥардыы үөдүйэн эрэр буолан онно Бастатылыы ыйдьыбытым. 95-ка, 96-га, 97-га үс төгүл обручу бастаабытым. Уонна көрүҥнэрэ даҕаны өйдөөх эмэйдэр этэ, үчүгэйдэр этэ. Ата билигин былаана дьэ тутум эргиир баар, оҕунан ытыы баар, уонна бу классическай сүүрүү баар. Оҕунан буола традиционнай оҕунан ытыы буолар буолан өйдөөх көрөргө өйдөөх Уонна көтөҕөр таастара арыый туохтаата, рекорд иһин олохтонон хаалан биир тааһын аргытаҕаллар. Ордук уонна билигин таһым үрдэ үрдүк, хас даҕаны отборочнай буолар, үс төгүллээн отборочнай оҥороллор. Онтулар өссө күүркэтэр, били ыччаты өйдөөн бэйэлэригэр бу көрүҥ ыччаты үрдээн хамсатар. Уонна бу туохпутугар сиэрбитигэр-туоммутугар сөп түбэһиннэрэн биһиги бу былыргы былыр-былыргыта дьигэлбит көрүҥнэрбитин илдьэ сылдьыахтаахпыт. Хапсаҕайы бу атах оонньуутун, мас тардыытын, ыараханы да көтөҕүү буоллун, уонна традиционнай охторбут даҕаны барыта киирбитэ үрдэ үчүгэй. Бу түмүллэн бу саха спордун чыпчаала дии саныыбын мин. Бу манна дьарыктанан билигин манна хас даҕаны үстүү көрүҥҥэ маастар уолаттар бааллар. Үстүү көрүҥҥэ хапсаҕай маастардара бааллар, атах оонньуутун маастардара бааллар, мас тардыытын маастара. Чэ, кырата үс көрүҥҥэ спорт маастара буоллаххына биирдэ кыттаҕын бу Боногоборьеҕа билигин эптэ. Урукку өттүгэр буолан мин икки көрүҥҥэ маастар этим. Билигин буолан үстүү, түөртүү көрүҥҥэ маастар уолаттар бааллар. Саха Боногорьетын маастардар, атах оонньуутун маастар, хапсаҕайга маастар. Өссө били оҕонон ытыыга киирсэн эрэллэр традиционнайга. Ордук иннинэн билин таһымнар өйдө үрдүк. Атын ханнык эрэ туохтара омуктарын алтыахайын диэн этиилэ киирэ дьүртэр эпти. Ол кэлэн маны тулуһуохтара уоҕа. Бүрээттери киллэриэхэйин, тыыбалара ыҥыртыахайын иҥин диэн эпти. Уонна ханнык эрэ көрүҥнэртэн аҕалтаан кыттыннарыахайын диэн этиилэ киирэ сылдьыбыттара. Олор били Кэлэннэр бир туохтаабаттар тутум дэргийэхтэр уоҕа тохтоонньуохтар уоҕа кыайан сүүрэн кэлэн баран 400 метрини сүүрэн кэлэн баран сүүстэн тахалаах тааһы кыайан көтөҕүөхтэр Манна олох специальнай олох идэтийбит идэтийбит хаха киһитэрэ кыттар. Уонна биһи бэйэбит көрүммүтүн харыстыахтаахпыт эптэ. Атын омуктарга ону кыһан биһи охтоохпут. Диэн өйдөбүллээхпин биир бэйэм. Онон үрдээх туох буолаа дии. Дьон эргэ үрдээн сэҥээрэр. Ыһыаҕа кэтэһэр буоллахтарына дыгын оонньуутун көрөөрү кэтэһэллэр эбит. Ол холобур урук былыр дьахтар ытарха кэтээри, ыһыаҕа кэтээри иһин диэн ырыалар бааллар дии. Билигин дьахтарын, кыыһын дыгын оонньуутун көрөөрү ыһыаҕа кэтэһэр. Ол киһи мэлдьэспэт буоллахпыт дьону. Дьон сэргэ өйдөөһүн эрэр, тардыстар, билигин өйдөөн хайдар, өссө хайдыаҕа. Билин даҕаны иһин дьарыктана сылдьар булаан, спорт саалыгар кэлэҥҥин иһин хамсана сылдьар буолтааҕын. Билигин дии, билигин это балтыбын биһин буолар отуру, айаҕайына. Хамсанабын, это бэйэбин көрүнэмин буоллаа дии. Бэйэбин көрүнэбин, уонна то нучалы такого образ жизни оҥостон маннык киһи дьарыктамматаҕын хайыр. Туохпут дьахабы уохтуур буолла, то хайдах Тыынын быара хааттарара да буолуо. Оо, тыын быара хааттарба дьиҥинэн тугун элбэх дьарыгым элбэх буолла. Кэлэбин барабын, общественный даҕаны туохтардаахпын, тэрилтэлэрдээхпин. Онно онно эмиэ бу иһиргэ-туомҥа итэҕэлгэ дьону түмэбин. Уонна неделя түөттэ хайыыбын ээ. Сүүрэбин, көтөбүн, тимирдиибин, хайыыбын. Туох бурушок собуун хайыыбын чэт тиийэбин таабын ону сөбүлүүбүн бэйэм. Дьэ уонна туох ыйытар баар? Эп чэйнекинчи өссө даҕаны чэгиэнник ырыт оннотон Аха историятыгар дьэ бу дыгыҥҥа ааманыгы дьэ уолу тэппит киһи буоларын быһыытынан эҕэрдэлиибин. Тэбэ, махтал барыта.